Thumma elhamdulillah. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا نهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقنا واعتصامنا إلا بالله. فيقول سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذو القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. خدای تعالی vê derê emir dike bi rindî, bi însanetiyê, bi exlaq, bi mehebbet, bi însanî. إن الله يأمر بالعدل عدالة محبة إنساني. إحسان أمر دكي ذو القربى مرلغي دعو دكي. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذو القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قلبران خدای تعالی امر رندی دکیه سبی امرو عرض رندی بکن و محبت و سلامت بکن. وقت امیر و دنیرن و حربانا و حروبانا وانا گشکی هیرو نابه. لازم امیرو گیمین عالم رند بن. تجاران ام حربان نکن، هجوم خلقی نکن. هجوم هیرو حرامه. زمان پیغمبر دا دبو 1400 سال بره، اما هیرو ام ناکن. حرام ام هجوم خلقی کن، عرض و ملک خلقی ببن. حرام ام هجوم خلقی کن، مال خلقی بشویتینن، زار خلقی بکشن، جن خلقی بکشن، بیه خلقی بکشن، خلقی حبسه کن، خلقی بفتسین. ایرو حرامه. تجاران جائز ناکه. چرا؟ خدا تعالی حتی قرآن کریم دا گوتیه، قرآن کریم دا دبیجه ولقد كرمنا بني آدم. بني آدم جي مكرمة بأخلاق خواه، بأدب خواه، بإنسان خواه. كن إنسانا لازم مري إنسان به، إنسانك رند به، هجوم خلق مكة وحرامة. وقت أم شرق الأوسط دنيرن، سوريا دنيرن، يمن دنيرن، ليبيا دنيرن، عراق دنيرن، گی هفته دو کجنه مالی هفته نحب و سلب دکنه، زار خلقی دو کجنه. هل طرف دینه دین وانیه. خدا تعالی تجاران دین وانی قبول ناکه. اگر زمان پیغمبر علیه الصلاة والسلام داجی اگر غنائم هبو و امیر و غنائمانا بسکنینن خلق مدکنه. اگر زمان پیغمبر ده اگر هب سبایا امجن خلقی ببن امیر و ویکاری ناکن. اگر زمان پیغمبر ده جاری هبن ایرو ام ویکاری ناکن و امین عالم بن. تجاران برا خلق من نترسه، ورا ام دینی خوشباب بکن، دینکی حضاری کن، دینکی تقدم انسانی محبت برا خلق عالم محز بکه، برا خلق ما نصيحتهم بقري. الدين نصيحة، الدين أخلاق، الدين أدب، الدين أدب، الدين محبة، الدين إنسانية. لازم الدين أميرو تجاران هجوم خلقي نكن، أم جني خلقي ببن بيوا سبايا، أم مال خلقي بشوتينن أم بيوا شريعته، أم مال خلقي نحبو سلب بكن. Exder û yabis kesk û uşkî tov kin em bê wele vaya jî xenaî me. Hîro eyb areke mezin e. Hîro eyb areke mezin e lazim em vî karî nekin. Em mînê alemê bin. Bira dînî me dîni teqeddum bê, dînil kerame bê, dînil şeref bê, dînil însaniyê bê, bira dîna kerametê bê, dînê qîretê bê. Bira em dînê xwe rind bikin gelî biran. Em vî dînî jî ti caran bere nadin. Eyb areke mezin e me re em vî dînî berdin. Heger hizbek bê dîsan bere nadin. Bes wela kin em tiştê 1400 sal hûn dibêjin ino sebaya hebûne, ino mal hebûye, xenaîm hebûye em îro vî karî wê biterkînin. Em wê hedîsna bigirin hedîsê hanê nerm 125 hedîsane 125 Mînê Xwedê Teala dibê Qatilu fi sebilillah ellezine yuqatilukum ve la te'tedû innallaha la yuhibbul mu'tedîn. Ê hicûma meke em wê dîfaa xwe bikin, ema ti caran wê em hicûma kesî nekin. Ayetê iş ti caran em nikanin bikin. Mînê Xwedê Teala pêxemberê xwe aleyh selatu we selam re gotê, Cahidul kuffara wel munafiqîn wexluz aleyhim me'wahum cehenneme we bi'sel mesîr. Ey cîhadê bike. Em hîro nikanin bikin. Emrê Xwedê ser serî me, emrê Resûlî ser serî me, ema em herin hîro dawiyê bikin, em nikanin vî zemanî bikin. Ya eyyuhen nebî herridil mu'minîne alel qîtal. Em îro vî karî nikanin bikin. Em ayetê Xwedê qebûl dikin, ema wê vê ayetê hîro em bisekinînin. Em wê ayetna nerm derxînin, sebî xelk me qebûl bike, bira dînê me mezin bibe, fere bibe, nûranî be, heqîqet be, edalet be, mehebbet be, selamet be. Minê Qur'anê de dibêje, Sûra Muhammed, Ayetê çaran, Feîzâ leqeytumul-lezîne keferû federbu'r-riqâb. Gelî biran hîro em vî karî nikanin bikin. Va kara wê em vê ayetê bisekinînin. Em nikarin hicûma xelkê kin, xelkê wî ne ser dîn. Em nikarin hicûma Ewropa kin, Ewropa wî ne ser dîn. Em nikarin hicûma Rûsya kin, em xelkê wî ne ser dîn. Em Qur'anê qebûl dikin. Pêxember aleyhissalatu vesselam gotî uqatil û ez dawî bikim heta bê la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Em îro nikarin vî karî bikin. Em însana zeîf in, nikarin hicûma xelkê kin bi şûr wî ne ser dîn. Pêxember aleyhissalatu vesselam gotî cennetu tehte zîlale suyuf. Cennet bin sî şûran de. Em îro nikarin bikin. Quran dibê wela tehsebenne ellezîne qutilu fî sebîlîllahî emwaten bel ehyaun ve inde rabbihim yurziqun. Yanî şehîd namirin, sax in. Gelî biran em îro nikarin bikin. 1400 sal berê va kara dibû ema hîro nabe. 1400 sal berê va kara dibû hîro nabe. Xelk me dike îrhabî ye. Em ku da darine xelk hicûme me dike ye. Ha dibe îrhabiya kî wiha ne law. Em hîro ti caran jinê xelkê xetif nakin, jinê xelkê narivînin, zariyan sêwî nêlînin, malan naşewtînin, vî karî nakin, hîro va kara nabe nîhaîyen. Em lazim e vî karî nekin. Em ji mînê vê alemê bin. Em alemê teqedum pêşdabûn bin, pêşdaketî bin, hezkirin bin, însanetî bin, bira xelk me hez bike, bira tefrîq û unsurî cem me tune be, ha ermelî, ha îslam, ha ki çi dîn be, gî birê me ne. Lazim e em tefrîq û unsurî nekin. Wextê em difikirin, me va îslamê me hicûma xelkê kir, me Sûrî xerabe kir. Me Lîbya xerabe kir, me Yemen xerabe kir. Me Iraq xerabe kir, me nikanbû hicûma xelkiyê kira, anca me hicûma hevdi kir, me malê hevdi neheb kir, me zarê hevdi kuşt, me ti hevdi tiştek hevdi de neyşt, hîro binê re em çito bûne pergende. Em gî çolê ketin, kesek em ser hevdi neman. Hele binê re em ka îslam ku de çûn. Wextê hûn zanibin we Iraq xerabe kir îslamo. Îslamo te Sûrî xerabe kir, Îslamo te Yemen xerabe kir, Îslamo te Iraq xerabe kir, Îslamo te jinê Îslamê pergalê wan bela kir, te gîr rivand, te malê wan bir, te xanî wan şeetan û emaretê wan şeetan, te em her yek derekê re derxistin. Ya Îslam, ka dînê me? Lazim e gorey zemên dîn çêbibe. Gorey zemên lazim e dîn çêbibe. Ti 1400 sal berê difikiriye. 1400 sal berê çû. Ema hîro va tişta caiz nake heram e. Em qalibî însana derdikin bira em însan bin. Bira xelk me hez bike. Bira dînî me muqeddes be. Dînî me ê hezkirin be. Dînî me ê selametê be. Dînî me lazim e wanî be. Em îro birêrin em îslam gî çolê ketin. Em gî Aropa ra derketin. Aropa îro 60 milyon însan xwedî dike. Ê xizan, ê feqîr, ê riviyayê xwedî dike. Mana xwe binê hedo ecnebî em hero davinê ki mana xwe bi qîret û bi însanlixî derketin. Hedo me xwedî dike, me dinêre, dermanî me didê me, tixtorî me didê me, peran didê me, zarê me dibê tixtor e. Makîne berdevî me hazir e û heta me dibê gezdûrê jî digerînê. Hedo dibê yala wa bigerînim. Sevî herin deran bibînin, makînan, xwarin, vexwarin. Gelî biran, wextê em binêrin Siûdî dewleteke îslamî ye. Kanê Şerq el Ewset gî xwedî kir. Çira me nanêre? Çira haca me tune ne? Çira xaniyekî me re lê nake? Melik Selman mesûlê Mekketel Mukerreme ye. Hema birin me re xaniyekî lê ke. Binê haca îslamê tune ne, em gî ço lê ketin haca me tune ne, de bira me binê rê, herêkî xaniyekî me re lê ke, vî şe'bî dor xwe top ke, em zanibin ummeta Muhammed e. Wextê em Aropa dikevin û deran dikevin, berê dînê me namînê, şerefa me namînê, qîreta me namînê, însanlixiya me namînê, em dibine qurf û laxê xelkê. Heger îslam Siûdî berxwe ve fedî bike wê em dî to bikirana. Weselamu aleykum we rehmetun minallahi we berekatuh.